Why does it hurt when my heart misses the beat? Why does it hurt when my heart misses the beat? Why does it hurt when my heart misses? Why does it hurt when my heart misses? Why does it hurt when my heart misses the beat? Bentornati nel mondo della Piccadilly. La lettera O distingue l'ultima produzione in ordine di tempo di Leonardo G e Attilio Dance. E che sia di vostro gradimento il nuovo maxi single di Sandra. Like a sensa mu, senpre, tute e volte sensa musica house. Varda, guagliò, no ne podemo proprio più. A musica house, a musica house, nós volemo far pure a musica varichin. Silensio! Welcome. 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 me Rambo me fa na sega. I think it's time to make the floor burn. Ah, yeah. James Brown, he wrote that shit. James Brown, you better do that. Move it, yeah, move it, yeah, move it, move it, yeah, yeah. Dance to the music. Boom, boom, aka laka laka boom. Stop. Boom, boom, aka laka laka boom. Like 18-year-olds, let me hear y'all on it. Boom, boom, aka laka laka boom. See, y'all don't know how to fuck yet, see? This is a test of the emergency broadcast system. Won't you give me a break? Somebody give me a break now. You're fully fleshed hard now. Oh, yeah. Well out. The logic of war seems to be that if a belligerent can fight, he will fight. That leaders will not surrender if the surrender is academic. How is a national leader to explain the sacrifice of so much for nothing? Well, relax. Old people that get offended easily, y'all can just get the fuck out now. Wake up. Wake up. Wake up. What the fuck's wrong with this guy? Sex. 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 Baby, I'm hot just like an oven. I need some loving. And baby, I can't hold much longer. It's getting stronger. relájate, ese locote en el cristal, rebájate, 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 ese locote en el cristal, relájate. Listen. Power. what your heart has to say. You will know what you're missing. Because the world will stop today. Whole life wasted, and nothing matters. A cheap solution. Oh, life can be so very mean. Now I like to show you how to have some fun, it's the fun thing about. Here and now, no need to worry how to have some fun, it's the fun thing about. Here and now, na, na, na. Here and now, na, na, na. Con tutto quello che si sente in giro, proviamo a far cantare gli animali veri. Vai col gruppo! Bravo il microfono! Esatto, adesso voi due! Siete caldi? Avete spostato la macchina? Anch'io! One, two, three, quattro! Esatto! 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 Esatto. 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 Facciamo tutti dei versi. Siamo una grande tribù. Non siamo tanto diversi. Dai, prova a farlo anche tu. Così. Oh, bella. Bene, cominciamo col maiale. The Pork. Mi raccomando, è la prima volta che canto maiale, state attenti alle parole, scandirle. Esatto, era la prima volta, mi sa che anche l'ultima. Il gallo, poi, mi raccomando, essere più chiari, eh, perché anche il testo. Facciamo tutti dei versi. Siamo una grande tribù. Non siamo tanto diversi. Dai, prova a farlo anche tu. Esatto. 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 D'accordo, ma cerchiamo di capirci, eh? Tocca adesso il cavallo. The horse. Uè, sempre di corsa, d'accordo, ma cerchiamo di essere chiari, eh? Vai! Scusi! Oh! Bella stazione! È qui la festa? Ma questo qui è un cavallo a ostacoli! Non ho capito niente! Il cane, the dog. Noi siamo amici, vero? Mi raccomando, il testo! Il testo! Ma non ho capito una parola! Vi ho portato io qua! Che figura mi state facendo fare? Ma dove siamo arrivati a un certo punto? Avete capito voi? Avete capito? Neanch'io! Basta, vado a casa, va. Un momento, dimenticavo il pesce. Dai, pesce, spiegaci, parla tu! Non l'ho visto, Alessandro! Esatto! Scusi! Oh! Bella stazione! È qui la festa? Dio, è Voulez-vous tomber? Are you ready? Maurizio! Dance. Via, vai! This place is pumping. Maurizio! Come on in. Direttamente. I want you to participate. Ah, sì. Gonna cause a problem here tonight. Vai, giochi! Ma quanto mi ami? Ma allora mi pensi? Ma quanto mi pensi? Ma allora, me la dai? Ma quando me la dai? Cari fratelli e fritele, a voi modello numero 4. Avete visto le tende?